الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا. Даьцеи наьнацеи дика хилалаш, йоах Дала. Даьцеи наьнацеи дика хилалаш, мискача нахаца, къеча нахаца, бошаца дика хилалаш, йоах Дала. Наха шоай дӀаде дика хӀама деце, нахага хоза дош аьле, дика дош аьле, иштта из оалаш самукъадоаккхаш хилалаш, йоах Дала. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьннад-кх. عن ابن عمر дийца хьадис да ер, رضي الله عنه. يا معشر الفقراء, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано, хӀай мискача наьха тоаба, хӀай къеча наьха тоаба. ألا أبشركم أن فقراء المؤمنين يدخلون الجنة قبل الأغنياء بنصف يوم. Шуга кхаъ баккха воалл со, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, иман дилла а болаш, Даьлах тийша болаш бола къе нах, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала ялсмале дӀачубохийтаргба уж, бӀаьхийнах чубахале хьалха, нийсса ах ди хьалха Дала чубохийтаргба уж цу чу. 500 عام. Из ах ди кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа тӀехьара ди да-кх из. Из ах ди мел хургда аьнначул тӀехьагӀа 500 عام аьнна маӀан даьккхад цун Ӏаламнаха. 500 шу хьалха чубохийтаргба уж Дала. Из дӀаьха ди хургда из, наха хала хургда из. Абу НуӀайма хьоахадаьд, عن أبي سعيد الخدري чух. Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم: ليبشر فقراء المؤمنين بالفوز يوم القيامة قبل الأغنياء بمقدار 500 عام. Кхаъ баккхалахь, аьнна, аьлар йоах Дала, къе болаш, миска болаш болча, иман дилла болаш болча бусалба наха кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа докъало кхоачаргья царга, даькъала хилар доагӀаргда царга, бӀаьхийча наха кхачале хьалха, 500 шу хьалха Дала докъало кхоачаргья цунга, царга. هؤلاء في الجنة يتنعمون وهؤلاء يحاسبون. Ер нах ниӀмат эца ялсмале дӀачугӀоргда Дала мискача нахага. Ер нах хьисап де дӀагӀо аьнна, бӀаьхий нах хьисап де бугургба. БӀаьхий болаш, таро йолаш бола нах хьисап де бугача хана, къе нах, миска нах Дала, бусалба нах, уж бусалба наха юкъе баьха къе нах, миска нах Дала ялсмале дӀачубохийтаргба хьона царна хьисап деча хана, аьнна, аьлар Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Иштта имам Муслима дийца хьадис да, عن ابن عباس رضي الله عنهما. اطلعت في الجنة, аьлар Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, ялсмале тӀакхийттар ше, ялсмалега хьожавир ше Дала. فرأيت أكثر أهلها الفقراء. Цу чухь, цу ялсмале чура ахӀлой дукхагӀбараш къе нах, миска нах корабир шийна, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано. واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. Цул тӀехьагӀа жожагӀатенга хьажар ше, жожагӀате ше чухьежачул тӀехьагӀа цу жожагӀате бохкаш бола ахӀлой дукхагӀбараш кхалнах корабир шийна, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано. Дала лорадолда вай цунах. وابن عساكر дийцад: إن أطولكم في الدنيا, аьнна, аьлар Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, дунен кийрахь حزنا, إن أطولكم في الدنيا حزنا, дунен кийрахьа гӀайгӀи, бала дукха лелабаь волаш вола саг, أطولكم فرحا في الآخرة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа гӀадвахар дукха хургда хьона цунгахь. وإن أكثركم شبعا في الدنيا أكثركم جوعا في الآخرة. Дунен кийрахь виза а волаш, деррига хӀама тоаденна волаш, бахамах а, даарах а, тӀадувхарах а виза волаш дийна хинна саг, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа меца волаш хургва хьона махьшара ара, аьнна, аьлар цо йоах. ТӀаккха даим хьо виза хилар дика дац. Дунен кийрахь бала, гӀайгӀа бар сагага хало яр дика да. ХӀана, цу тӀехьа, алхьамдулиллахӀ, оал цо, сабар ду цо, Дала цунах маьл лу цунна. ТӀаккха Абу НуӀаймах дийцад, عن أبي هريرة رضي الله عنه. Даьла Элчано аьлар, аьнна, Аби ХӀурайрас йоах: إن من الذنوب ذنوبا لا يكفرها صلاة ولا صيام ولا الحج ولا العمرة. Даьла Элчано аьлар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, къинойх дукха къинош да-кх, цунах لا يكفرها صلاة, ламазо дӀа ца доадеш, ولا صيام, мархо дӀадоадац уж, ولا الحج, хьажол даро дӀадоадац уж, ولا العمرة, Ӏумрат даро дӀадоахаш дац уж къинош. يكفرها الهموم في طلب المعيشة. Дунен кийрахь вагӀача хана гӀайгӀа-бала лелабеш вола саг, цунга кхаьча болаш болча гӀайгӀано, балано мара дӀа ца доадеш къинош да, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Цига чу аьлар йоах Ибн Ӏасакирас, цхьа хьадис белгалдоаккхаш: إن الله تعالى, лакхе волча Дала, لما خلق الدنيا, дуне кхеллача хана, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, نظر إليها ثم أعرض عنها. Даьла хьажар хьона цу дуненга, Цул тӀехьагӀа цу дуненах дӀавийрзар хьона из лакхе вола Даьла. ثم قال, аьлар цо, лакхе волча Дала: وعزتي وجلالي لا أنزلتك إلا في شرار خلقي. Сай возаленах, сай сийленах дув буъ хьона аз, аьнна, аьлар йоах лакхе волча Дала. Сай мугӀа долаш долча халкъа мара хьо лургма дац, цу наха мара хьона мутӀахьа дергма дац, аьнна, аьлар йоах Элчано. Лакхе волча Дала, аьнна, Элчано хьоахадаьд, صلى الله عليه وسلم. Имам Тирмизе чу хьоахадаь хьадис да. Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. АллахӀа гарга дуне чиркх гӀалкх цунах, эрсий меттала аьлча комар, цу комара ткъам миссел Дала дуне лаьрхӀа хинна даларе, кераста саго хих къург бергбацар хьона укх дунен кирахь, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Имам Байхьакъе чу доаладаьд ер хьадис: نظر جبريل في أحسن ما كان يأتيني بصورة. ВаллахӀи, ший ца дена долаш долча хоза сибате тӀа долаш Жабраил малейк дера ше волча, аьнна, аьлар йоах Элчано. فقال, аьлар цо: إن الله تعالى, лакхе волча Дала, يقرئك السلام يا محمد. Дала салам-моаршал дайт хьога, я Мухьаммад, аьнна, аьлар цо. ويقول لك, хьога йоах Дала: إني قد أوحيت إلى الدنيا أن تمرري وتكدري وتضيقي وتشددي إلى أوليائي كي يحبوا لقائي. Дала дуненга вахьи даьд йоах хьона Дала, аьнна, аьлар йоах Жабраил малейкас. Дуненга вахьи даьд Дала, хьо хала а хилалахь, хьо готта а хилалахь, хьо дӀадерзе а хилалахь, ший гаргарча наха, йоах Дала, шийна духьалкхетар дукха дезаш, шийна духьалкхетар дукха деза волча сага хьо дӀадерзе а хилалахь, ший овлияашта, ший гаргарча наха хьо дӀадерзе а хилалахь, аьнна, аьлар йоах Дала. فإني خلقتها سجنا لأوليائي. Из дуне кхеллад ше, аьнна, аьлар йоах Дала, сай гаргарча наха набахти а яь. وجنة لأعدائي, сай моастагӀашта аз ялсмале яьй цунах, аьнна, аьлар цо йоах. Имам Муслима хьоахадаьд цхьаькха хьадис да. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, цо аьлар: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذات يوم أو ليلة. Цхьан дийнахьа дале, цхьан бийсан дале, Даьла Элча араваьлар, صلى الله عليه وآله وسلم. فإذا هو بأبي بكر وعمر رضي الله عنهما. Абу Бакр, Ӏумар духьалкхийттар цунна цул тӀехьагӀа, из араваьнначул тӀехьагӀа. Цу Абу Бакрага, Ӏумарга аьлар Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم: ما أخرجكما من بيوتكما هذه الساعة؟ Укх сахьат чухь шо шоай цӀагӀара арадаьха хӀама фу хӀама да, аьнна, хаьттар цо йоах Даьла Элчано царга. قالا, Абу Бакрас, Ӏумарас аьлар йоах: الجوع يا رسول الله, мецало арадаьхад тхо, хӀай Даьла Элча, аьнна, аьлар цар. قال, Даьла Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: وأنا والذي نفسي بيده. Сай дегӀ ший доалахьа деш волча АллахӀа дув ма буъ ше, لأخرجني الذي أخرجكما, шо шиъ араваьккхача хӀамо ара ма ваьккхав ше, аьнна, аьлар йоах Элчано. قوموا، فقاموا معه، فأتى رجلا من الأنصار فإذا هو ليس في بيته، فلما رأت المرأة فقالت: مرحبا وأهلا. Цига цхьа ансарех саг волча дӀавахар, Даьла Элча дӀавахар, цунца цхьана Абу Бакр, Ӏумар дӀавахар. Ансарех цхьа саг волча чубахар уж хьоашалгӀа. Цига уж дӀачубахача тӀехьа, цига цун фусам-нана духьалкхийттар, хьаараяьлар. مرحبا، أهلا وسهلا, марша доагӀалда шо, хьаьший, аьнна, моаршал хеттар цо. فقال لها, Даьла Элчано, رسول الله صلى الله عليه وسلم, царга аьлар йоах, цу фусам-нанага аьлар: أين فلان, мича ва хьанехк, аьнна. قالت, цу фусам-нанас аьлар йоах: ذهب يستعذب لنا من الماء, хий да аьнна араваьнна ва-кх из тхона, аьнна. Цига إذا جاء الأنصاري, Даьла Элча, Абу Бакр, Ӏумар цига кӀалволаш. Даьла Элча, Абу Бакр, Ӏумар цига кӀалволаш, хьатӀавера из, ансарех саг чувера из хий дахьаш, فنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчага хьежар из, وصاحبيه, цу шин новкъостага Абу Бакрага, Ӏумарга хьежар из. ثم قال, аьлар цо, къонахчо: الحمد لله ما أجد اليوم أكرم ضيفا مني. Укхул хозагӀа, укхул беркатегӀа долаш ди денадац шун, аьнна, аьлар цо, Даьла Элча, Абу Бакр, Ӏумар бӀаргавайначул тӀехьагӀа. Укхул беркатегӀа, укхул хозагӀа долаш ди денадац шун, укхул беркатегӀа хьаьший баьхка бац ше волча, аьнна. Цига Даьла Элча, Абу Бакр, Ӏумар дӀачуийгад ше волча, царна тух-сискал оттадаь, шийга болаш бола кхача оттабаь. Цига иштта болх бир цо. Цул тӀехьагӀа Даьла Элча юха дӀаараваьнначул тӀехьагӀа цу чура Абу Бакр, Ӏумар а волаш, цига Даьла Элчано аьлар йоах: لأبي بكر وعمر, Ӏумарга, Абу Бакрага: والذي نفسي بيده لتسألن عن هذا النعيم يوم القيامة. Сай дегӀ доалахьа деш волча АллахӀа дув ма буъ ше, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано, тахан ер ниӀмат кхоана къематдийнахьа Дала хоаттаргда вайга, аьнна. أخرجكم من بيوتكم الجوع ثم لم ترجعوا حتى أصابكم هذا النعيم. Шоай цӀагӀара арадаьнна меца долаш хьадаьхкар шо, цул тӀехьагӀа юха чудолхача хана диза долаш, ер ниӀмат кхаьчача чу а дахар шо, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано. Из аьнна, кхоана къематдийнахьа АллахӀа хоаттаргда вайга из, малагӀа болаш бола хоастам, шукр дир оаш укх балхах. Бе безача тайпара хоастам, шукр бир оаш цу духьал аьнна, Дала кхоана къематдийнахьа ер ниӀмат хоаттаргда-кх вайга аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Иштта имам Ахьмада дийцад: أن جبريل عليه السلام نزل, Даьла Элча волча дессар из, فقال, аьлар цо, للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله يقرئك السلام يا محمد, аьнна, аьлар цо, ويقول لك, хьога йоах Дала: أتحب أن أجعل هذا الجبل ذهبا ويكون معك حيثما كنت؟ Ер латташ бола боккха лоам, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчанга Жабраил малайкас, Дала дошох хьа а баь, хьайца из битар дезий хьона, хьо дӀакхаьчача метте хьоца из дӀа а боагӀаргболаш? فأطرق الساعة ثم قال: цул тӀехьагӀа Дала укх сахьате хьадергда хьона ер, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано, хьо ловш варий, аьнна, Даьла Элчанга Жабраил малайкас аьнначул тӀехьагӀа, цига Даьла Элчано аьлар йоах: يا جبريل, хӀай Жабраил, الدنيا دار من لا دار له. Ер дунен цӀа шийна цӀа да воацаш, шийна цӀа кхоана къематдийнахьа шийна мулк йоацаш волча сага цӀа да хьона ер, аьнна, аьлар цо йоах. ومال من لا مال له, шийна мал доацаш волча сага мал да хьона ер, аьнна, аьлар цо йоах. ولها يجمع من لا عقل له. Ер дуне, цу чура мал гулдергдац хьона шийна хьаькъал доацаш волча саго мара. Цунна тӀехьа ваьнна, из дуне а лохаш, из мал а лохаш, из мара кхы гӀайгӀа-бала а боацаш, цу тӀехьа ударгвац хьона шийна хьаькъал долаш вола саг мара. Цунгахьа из гулдергдац хьона, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна. فقال له, Жабраилас аьлар цунга йоах: ثبتك الله يا محمد بالقول الثابت. Дала бакъдолаш долча дешагахьа нийсъяьв-кх хьо, я Мухьаммад, аьнна, аьлар цо йоах. عن الحسن البصري, цо дийцад, أنه قال, из вар-кх аьнна: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьлар, аьнна, аьлар Хьасан аль-Басрийчо: يؤتى بالعبد الفقير يوم القيامة فيعتذر الله عز وجل إليه كما يعتذر الرجل إلى الرجل في الدنيا. Дала кхоана къематдийнахьа цхьа лай хьавоалавергва. Из лай АллахӀо, из лай къинтӀера воаккхаргва, цунна бехказавергва лакхе вола Даьла, дунен кийрахь къонах къонахчох къинтӀера воаллача тайпара. فيقول, цунга аргда Дала: وعزتي وجلالي ما زويت عنك الدنيا لهوانك علي. Хьогара дуне дӀадаьккха дацар ше, аьнна, аргда йоах Дала, хьо сайна атта хургволаш мара. ولكن لما أعددت لك من الكرامة والفضيلة. Хьо сийлаллен а камаьршон хьо кийчвеш вар ше, из сийлаллеи камаьршои хьо кийчъяьчул тӀехьагӀа мара из дуне дӀадаьккханзар ше хьогара, аьнна, аргда йоах Дала. اخرج يا عبدي إلى هذه الصفوف. Укх мугӀара юкъера хьааравала, хӀай са лай, аьнна, аргда йоах Дала. وانظر إلى من أطعمك أو كساك وأراد بذلك وجهي فخذ بيده فهو لك. Хьайна дӀачуваьле цу мугӀарашта юкъе, дӀачухьаже цига, хьай дунен кийрахь волча хана хьайна тӀадоха барзкъа денна саг, хьайна даа денна саг, хьайна гӀо даь волаш вола саг хьалха-хьалхе хьайца хьаэца из, аьнна, аргда йоах Дала. Цу дийнахьа цу саго цу мугӀара юкъе дӀачу а ваьнна, وينظر من فعل به ذلك في الدنيا, дунен кийрахьа шийна даар денна саг, шийна гӀо даь волаш вола саг, шийна тӀадоха барзкъа денна волаш вола саг, из хьалха-хьалха шийца хьаараваккхаргва цо из йоах. فيأخذ بيده ويدخله الجنة. Шийца из хьа а лаьца, ялсмале чу вугаш цу лай ва, цу лай шафаӀатаца, цу къеча сага шафаӀатаца Дала кхоана къематдийнахьа, нах ялсмале бохийтаргба, иштта хьоахадаьд Хьасан аль-Басрийчо. Иштта وحكى القشيري, дийцад, عن بعضهم, цхьаболчарех, أنه قال, цо аьлар-кх: رأيت كأن القيامة قد قامت. Къематди хьаэттад шийна, аьнна, аьлар йоах цу Къушайрийчо. ويقال: أدخلوا مالك بن دينار ومحمد بن واسع الجنة. Цул тӀехьагӀа Малик бин Динар табиӀинех саг хиннав-кх, ва Мухьаммад бин ВасиӀ хиннав-кх табиӀинех саг, асхьабаш кхебаь нах ба уж. Уж шиъ ялсмале чу водаш вайра шийна, аьнна, аьлар цо йоах. Уж шиъ ялсмале чу гӀо аьнна, кхайкар доагӀаш дайра шийна, аьнна. فنظرت أيهما يتقدم, цу шиннех хьалха мала воал хьажар ше, аьнна, аьлар цо йоах. فتقدم محمد بن واسع, хьалхаваьлар, аьлар йоах, ялсмале чу болхача наха юкъе. Цу Малик бин Динарах цу Мухьаммад ВасиӀах хьалха мала воал хьажар ше, Малик бин Динар тӀехьа вахар, Мухьаммад бин ВасиӀ хьалха вахар, аьнна, аьлар цо йоах. فسألت عن سبب تقدمه. Из хьалхавалара бахьан хаьттар ше, аьнна, аьлар цо йоах. Фу бахьан долаш хьалхаваьккхар Мухьаммад бин ВасиӀ, аьнна. فقيل لي, шийга хаьттар йоах цу Къушайрийчо: إنه كان له قميص واحد ولمالك قميصان. Из Мухьаммад бин ВасиӀ яхар, из табиӀинех саг, дунен кийрахь волча хана цхьа коч мара йоацаш вар из. Из миссел мара кхы дуне дацар цунгахь. Из бахьан долаш хьалхаваьккхар. Е из Къушайрийчо йоах, из Мухьаммад бин ВасиӀ хьалхаваьлар, цхьа коч мара ца хилар бахьан долаш. Ва Малик бин Динар шоллагӀа вар хьона, قميصان, ши коч яр цунга дунен кийрахь вахача хана, цунгахь дуне дукха хилар бахьан долаш, из тӀехьаваьккхар хьона Дала, аьнна, иштта хьоахадаьд цо из. Дала из миска нах дукха беза а, цу мискача наха гӀо де а, царна даар ле а Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дунен кийрахь волча хана цхьа бусалба сага тӀера гӀайгӀа-бала дӀабаьккха саг, аьннад-кх Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, кхоана доагӀаш долча къематдийнахь, Даьла дар мара Ӏи доацача дийнахь Дала ший Ӏийне кхайкаргволча цу сагага, аьнна. ТӀаккха тахан вай ГӀалгӀай мехка а бусалба наха юкъе дукха миска нах ба-кх. СагӀа дала таро йоацаш, чубаха бохам боацаш, моттиг йоацаш, хала ма Ӏобувш моттиг йоацаш, дийнахьа цӀадааш, кхыдаар доацаш, из цӀадаа, виззалца даар доацаш нах ба вайна. Цу нахага хьажа деза вай, вежарий. ВӀаьхий шийга таро кхаьча волаш вола саг, из шийга Дала бохам хьабенна волаш вола саг, шийна дукха мал денна саг, миска нах бицбе йиш яц цо. Цу мискача нахага хьожаш, царна гӀо деш, цар оагӀув хьалоацаш хила веза. Тахан юрташка дукха миска нах бах вайна. Из миска нах хьеста а хьесташ, цу мискача наха гӀо даь саг Дала дунен кийрахь паргӀата воаккхаргва, кхоана къематдийнахь Дала йоккха доакъало кхоачаргья цу сагага. Иштта Дала цу мискача наха тӀехьа дӀадаха а, уж дукха беза а, царна гӀо де иман, товфикъ лолда вайна. Даьла Элча дуӀа деш хиннав-кх: Везан Даьла, дунен кийрахь вахача хана мискача нахаца вохавелахь ше, кхоана къематдийнахь махьшаре воагӀача хана мискача нахаца махьшаре оалавелахь со, цига гӀоттавеча хана царца гӀоттавелахь ше, яхад Даьла Элчано. Дала уж миска нах дукха беза а, царца махьшаре арадоагӀаргдолчарех долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.